Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta na mangalehon sada ni roha di hita pomparan ni ompunta Toga Pakpahan. Asa baris-baris ni gaja ma di rura Pangaloan, molo marsuru raja na ingkon do oloan, asa tabo angka pangomoan. Asa sada silompa gadong, dua silompa pulu. Tung sada pe hita na manise amangborunta Raja Simorangkir. Sude ma hita na potaluhuri ate. Gabe ma jala horas. On pe di hamu amangboru. Nunga singkop be hami marsirenggetan. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu amangboru nami. Mauliate ma di hulahula Pakpahan, na mangalehon partingkian. Gabe ma jala horas. Gabe tulang. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa na mangalehon hahipason di hita on saluhutna. Nunga marpungu hita di inganan na bolon on. Songon singkat ni gogo ni alaman nami. I ma pangalapan sangap, pangalapan tuam on sian Amanta Debata. Nunga hundul hita di bangku na hot, padu-padu meja sompat sulu. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasu-pasu ma hita saluhutna. I ma tutu songon singkat ni amak tia. Asa tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan. Ma tutu. Dison amangboru, nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Asi ma roha ni Tuhanta, hot ma di hita di uhum, hot ma hita di adat, di hita na marhula boru. Jala hot ma hita tong dipasu-pasu Tuhanta tu angka ari na naeng ro. Na marisian parbue pir, boras ribur-ribur, parbue sakti. Sai asi ma roha ni Tuhanta di hita na marhula boru. Torop maribur ma tong pomparanta, angka na tangkang jala marjuara. Asa pir ma pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondinta saluhutna, jujur ma di hita nang angka pansamotan. Adong muse dison amangboru, dibaen hamu napuran tiar, napuran mauliate. Dalan tong mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala tangkas do di pandohan ni Tuhanta di ulaonta sadari on. Mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. Asa napuran tano-tano ma ranting marsiranggon. Tung baianta pe annon amangboru padao-dao, tung simpul ulaonta on. Alai anggo tondinta i, sai hot ma tongtong marsigomgoman. Adong muse dison amangboru, tanggo-tanggo na bolon. Songon simbol ni partuturonta ma amangboru, di hita na marhula boru, dipasu-pasu Tuhanta ma, sai tu tanggona ma partuturonta, di hita na marhula boru. Didok natua-tua, sinuan bulu sibaen na las, sinuan partuturon sibaen na horas. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do sidohot tua, horas ma hita diparorot. Adong muse dison ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni amanta raja, solom-soloman ni inanta soripada. Asa dohonon nami ma songon hata ni natua-tua, sai tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sai gabe ma antong angka na niulamuna, sinur nang angka pamanganmuna. Amangboru na burju, pinggan panungkunan on nunga hugabehon hami, nunga tung las roha nami amangboru. Alani i amangboru, asa tung sada alusmuna, sada rohamuna, las rohamuna mangalusi sise dohot sungkun nami. Dohonon nami ma songon hata ni situa-tua, hubung sabangunan ula-ula ni pargonsi. Nangkining dipasahat hamu pinggan panungkunan, songon ari pasahaton nami ma pinggan pangalusi. Las ma rohamu amangboru, on ma pinggan pangalusi, andorang so husise hami hamu. Mauliate ma tulang, di angka sintuhu ni sirota, nunga tangkas hujalo hami songon pinggan pangalusi sian hamu hulahula i Pakpahan. Sidok boti ma hami tulang. Gabe ma jala horas, mauliate ma, tauduti ma tutu pangkataionta amangboru. Tenteng do mula ni gondang, serser do mula ni tortor. Sise do mula ni hata, sungkun do mula ni uhum. Ima tutu. Nangkining amangboru, nunga rap marsipanganon hita, jala nunga bosur hami di na mangan, sagat di na marlompan juhut, sombu minum aek sitio-tio na tinahuanmuna i amangboru. Asi ma roha ni Tuhanta. Dipasupasu ma i antong, sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasitap panaili ma i, sipaneang holi-holi. Ima tutu. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tabona. Sirsir ansimna, hona do asomna. Mauliate ma amangboru, dohonon nami ma songon hata ni tua-tua. Asa bagot na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami na manjalo, tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Ima tutu tulang. On pe amangboru, didok na tua-tua, jolo ninangnang do asa ninungnung, jolo pinangan do asa sinungkun. On pe amangboru, na manungkun ma hami nuaeng. Tarihot di boa-boa ni sipanganon naung taparsaulihon i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma amangboru nami marboa-boa. Sidok boti hami amangboru. Mauliate ma di hula-hula i Pakpahan. Sipanganon na sadia naung pasahat hami tu raja i nangkining. Anggiat ma tung pamurnas i tu daging, saudara tu bohi. Sipasitap panaili ma i, sipaneang holi-holi. Asi ma roha ni Tuhan, molo tung na manggohi pe hami di tingki raja nami. Sai tamba ma angka na hinorhon i. Anggiat tung di nari boi martamba-tamba las ni rohamuna, bahenon nami. Boa-boa ni raja nami, parhorasan panggabean do. Sidok boti ma. Gabe ma jala horas amangboru, mauliate ma di Tuhanta. Panggabean parhorasan do hape di hita on saluhutna. Sai asi ma tong roha ni Tuhanta. Ditambai ma di hamu angka pasu-pasuna. Dipasupasu ma angka na niula tanganmuna, dipasaut angka na sinangkapanmuna. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma sai tua. Gabe ma tong na niulamuna, sinur nang angka pinahanmuna. Ima tutu. Asa bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Dor ma tong di hamu angka na uli, luju-luju ma di hamu nang angka pansamotan. Ima tutu. Andorang so tangkas hami tangkas di panggabean parhorasan i. Nangkining amangboru, ro do hami mandapothon hamu di las ni roha nami. Hupasahat hami do dengke sitio-tio, dengke simudur-mudur, dengke sahat. Dalan nami do tong mangido tu Amanta Debata. Anggiat tu tiona panggabean, tu tiona parhorasan di hamu amangboru nami. Rap mudur-udur ma hamu antong tu dolok tu toruan, manjalahi angka na uli angka na denggan i. Jala sahat ma hamu dipasu-pasu Tuhanta, sahat tu na saur matua. Sai marsitambatua tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silaon tua, horas ma amangboru nami diparorot. Ima tutu. On pe amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Tangkas ma uju Purba, tangkasan uju Angkola. Tangkas ma tutu hita maduma, tumangkasan ma di hita na maramora. Sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma amangboru nami marboa-boa. Sidok boti amangboru. Mauliate ma di raja i, hula-hula nami Pakpahan. Di na marpanangkasi raja i, sitangkas ni sintuhon tu hita di sadari on. Alai parjolo ma dohonon, dok mauliate, tulang na burju, nangkining tangkas do dipasahat hamu tutu. Ima dengke simudur-udur, dengke sahat, dengke sitio-tio, las roha nami manganhon. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang asomna. Sahali, tulang na burju, dohonon nami ma bagot na marhalto na di robean. Horas ma hami manganhon, martamba-tamba ma di raja i na mangalean. Ima tutu. Na marpanangkasi hula-hula i, marga Pakpahan, di sitangkas ni siulaonta di sadari on. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkas hita mamora. Hula-hula nami Pakpahan na sogot, rap martangiang do hita, paborhat hula-hulanta sian tonga ni bagasmuna. Laho borhat di bagas joro ni Tuhanta. Di na manjalo pasu-pasu, ima anak nami gabe helamu, borumu nunga gabe parumaen nami. Di angka dos ni rohanta di ari naung salpu raja nami, las ni somba nian angka urutanta. Ulaon sihatahatahon i, ulaon na so maralo tu roha ni Tuhanta. Somba hami na raja nami, manggarar dohot manjalo adat na gok sian hula-hula i Pakpahan. Las ni somba, nami, adat nami tu raja i Pakpahan. Asa tong tu rohamu hami, raja nami, sidok boti ma hami. Gabe ma jala horas, amangboru na burju. Na mangkalas pamasumasu. Ia na kota i do hita ate, amangboru. Ima tutu. Gabe ma jala horas. Ima tutu, amangboru. Di sada tangiang ma hita di anakhonta i. Anggiat ma dipasupasu Tuhanta di anakhonta on. Gabe keluarga na berbahagia nasida. Keluarga na mambahen las rohanta saluhutna. Jala keluarga na mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Ima tutu. Didok amangboru nami, na laho manggohi adat na gok ma hamu tu hami. Las roha nami, amangboru. Nunga pitu gigi nami, ualu gigi nami. Uli gigi nami, adong hamu amangboru nami, na manggohi besuk nami. Didok amangboru nami nangkining manguduti angka pangkataionta di angka tingki naung salpu i. I do tutu nunga tangkas ro amangboru nami tu bagas nami di angka tingki naung salpu i. Ima tutu na niuduti, amangboru. Hatahon amangboru ma, songon dia ma di pangkataionta i lanjutanna, amangboru. Jadi mauliate ma raja nami, raja bolon. Dison ma pasahaton nami, raja nami. Ima songon panggohi ni siramat na hurang gok na hupasahat hami dari na salpu. Godangna 1 juta nai. Sidok boti ma hami, tulang, na boi borhat, boru nami, rap, mauliate. Santabi jo, boru. Ai i do ate, marningot do hita 1 juta nai do ate. Talas ma ate. Gabe ma jala horas, amangboru. Nunga sadia dope hami. Borhat ma hita, boru. Ia, amangboru nami, borhat ma. I do ate, 1 juta rupiah do ate, amangboru. Oh, tulang. Gabe ma jala horas. On jo mangido tingki jo ate, amangboru. Sadia do hupasahat jo tu dainang pangitu. On pe, inang. Nunga dipasahat amangborunta dison sinamot ni borunta i. Manggohi na hurang gok manambai angka naung pinasahatna di angka tingki naung salpu i. Anggiat ma tutu gok pasupasu ni Tuhanta. Las ma roham manjalo sinamot ni borunta on. Asa dohonon ma songon hata ni situatua: Siganda sigandua, na sada gabe dua, na tolu gabe onom, godang tinoron golom. Rap mangkorashon ma hita. Horas, horas, horas. Jadi tauduti ma, amangboru. Ala tangkas do hita hami marsipaolooloan. Asa horas ma tu andoris, andoris Purbatua. Horas, horas ma hamu jala toris, toris. Sahat gabe jala sahat ma tu na saur matua. Ima tutu. Di boru nami dohot hela nami. Asi ma roha ni Tuhanta. Dioloi ma angka pangidoanta. Sai tu gabena ma hamu tu joloan ni ari on manambai angka las ni roha. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa tubu laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu anak tubu boru ma hamu, donganmu ma sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa bona ni uli ma di dolok ni Sitabonga. Borhat tong di hamu angka na uli. Lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat hujalo hami dison sinamot ni boru nami. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu. Sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Horas ma di hita. Tauduti ma, amangboru. Manandaion ma. Parjolo ma tu siampang na opat.